Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans le 1er Desanm. Nou konmans nouvel avek gran tit. Sesel e lemonn i mark lazournen sida ozordi e lanfaz sa lannen i lo ki mannyer kominote i kapab fer en diferans dan sa lalit kont VIH sida. Dimoun in zwenn ansanm Praslin pour en aktivite pour ganny larzan pour konstri en lospis pour bann dimoun lo Praslin ek La Digue. Minister Lanplwa in distribye 130 lekipman ki mezir radyasyon lo lekor dimoun avek bann biznes e lorganizasyon ki ganny ekspoze avek radyasyon. 25 fanmir in antre dan zot nouvo lakaz dan distrik Baie Lazare. E Prezidan Lanamibi, Hage Geingob, in ganny reelekte pour en dezyenm manda dan dernyen eleksyon prezidansyel ki'n fer sa semenn. Nou al lo bann detay aprezan. Depi ki lannen in konmanse ziska la, i annan 99 nouvo ka HIV sida Sesel. Sa statistik in resorti pandan en aktivite ki'n fer ozordi pour mark Lazournen Mondyal pour Sida, ki ozordi le 1er Desanm. Aktivite pour mark lazournen HIV sida ti fer lo Mercy Square oubyen laplas Mizerikord ki trouve akote legliz parwas Sentespri Perseverance. En aktivite ki'n asiste par plizyer envite distenge ki enkli serten minis e lezot o zofisye gouvernman, bann o zofisye Minister Lasante e manm Lasanble Nasyonal parmi lezot. Sa aktivite ti konmans avek en lapriyer par ansyen pret parwas Sentespri ki pour le moman i omonye Linyon Afriken, Per Louison. Daigne bénir tous les médecins, toutes les équipes scientifiques qui se dévouent pour trouver une solution à ce phénomène, à ce fléau. Daigne aussi bénir nous tous qui nous nous efforçons de pouvoir aider nos frères et sœurs, afin que par la force de ton esprit, nous ne soyons pas découragés, mais que nous puissions continuer à faire le bien. Ler i ti adres bann ki ti la, Chairman Board Konsey Nasyonal pour Sida, Peggy Vidot, ti fer resorti ki depi lannen konmanse ziska la, zot in anrezistre 99 nouvo ka HIV sida. Sa i en bes konpare avek lannen pase kot ti annan 120 ka. Madanm Vidot i dir ki i annan plis ki 30 an depi ki lepidemi HIV sida in ganny dekouver, i fer resorti ki malerezman sa lepidemi i ankor en konsern ozordi parey i ti ete ler i ti konmanse dan bann lannen 1980. I dir ki malgre bokou in fer isi dan larezyon e globalman, i pa'n ase pour kontrol sa lepidemi, in menm pa'n ase pour zwenn lobzektif milener 2015 pour HIV sida. We are aware that we still have a lot of challenges, and possibly some even more challenges today than we did earlier on in the epidemic. So therefore, I do not want to underestimate the scale of the challenges that faces us as a country in our fight, in our response to the AIDS epidemic. But what we need to do as a community, we need to ask ourselves, are we doing enough? Are we doing enough as a country? Are we doing enough as communities where we live, where we work, where we play? Are we doing enough as health workers, as peer counselors? Each and every one of us, are we doing enough to help respond to this epidemic? Lo son kote, Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, li ti dir ki vi ki dan nou kominote, dan travay, dan lezot landrwa nou partaz lenformasyon, fodre nou osi koze, partaz lenformasyon lo HIV sida pour fer dimoun konn plis lo li. We very often do not talk about this subject. We brush it under the carpet. It is taboo. No, it is reality. Every day, thousands of people across the world are infected. It need not be the case. We are all working to combat this virus and slow the infection growth. The goal is for 90% of the people living with HIV to know their status, 90% of those who know their HIV status to be treated, and 90% of those who are treated for HIV to be virally suppressed. Vi ki tenm pour selebre lazournen HIV SIDA sa lannen i se kominote ki fer sa diferans, alor zot in swazir kominote Perseverance pour fer sa aktivite. Nou'n pran li Perseverance, i en distrik ki nef, ki nouvo, ki i annan bann dimoun ki pe ganny mobilize. Apre, nou pe mazin lapli osi, kot nou kapab annan en landrwa kot nou kapab fer li trankilman. Lannen pase nou ti fer lo laplenn Freedom Square. Me i pa ki nou'n swazir li dan en distrik spesifik. Nou kapab fer li dan lezot distrik osi dan lavenir. Me nou kontan nou'n vin isi. E la nou'n ganny sa gran lakey avek kominote Perseverance. Yer bann zenn in pas dan distrik, zot in donn bann pti feye pour ledikasyon, pour envit dimoun pour vini la, pour vin lanmes ozordi. E la nou'n ganny partisipasyon zot kominote. E bann ki ti la kot sa aktivite ti ganny sans pour fer zot tes e konn zot stati an sa ki konsern HIV SIDA. Lasosyasyon Cancer Concern lo Praslin in organiz en lazournen pour fanmir kot Berjaya Praslin Beach Resort, sa ti avek bi ranmas larzan pour konstriksyon en lospis pour sa zil. Bann aktivite lo progranm ti raz seve, raz moustas, labarb, parmi lezot. Manm piblik ti kapab donn disan, tyek zot tansyon, fer zot tes HIV, prostat, menm teste lizye e kanser tete. Premye dimoun pour raz son latet ti artis Travis Julien. Ti annan aktivite pour tou laz e an vant ti plizyer prodwi. Enn bann aktivite ki'n atir nou latansyon ti dan sa stall kot ou ti pey 250 roupi, kot ou non i ganny ekri lo en plywood, e pli tar, letan ki lospis i ava'n konplete, non sa bann dimoun pou ganny ankadre e met dan sa batiman. Lasosyasyon Cancer Concern lo Praslin pe vann bann prodwi zot osi pour ranmas fon pour konstriksyon lospis. Tatiana Bossy i dir ki rev lasosyasyon Cancer Concern lo Praslin se pour annan zot prop lospis lo zot zil. Akoz nou vwar demann lasosyete e nou, nou pe ede dan en fason pour ed osi Minister Lasante. Bokou fwa ler nou al fer bann vizit, swa lopital, swa menm kot lakour, nou vwar konmsi sa demann kot sa dimoun i bezwen sa extra care, sa extra privacy. Mon pa dir ki pour dir lopital napa sa privacy, but sa bann dernyen moman, sa bann dimoun i bezwen konmsi sa privacy, kot zot paran, zot fanmir avek zot, e konmsi keksoz i en pti pe pli flow. Sa aktivite Brave the Shave pe kontinyen la aswar ziska 10 er diswar. Minister Lanplwa in distribye 130 lekipman ki mezir radyasyon lo lekor dimoun avek bann biznes e lorganizasyon ki ganny ekspoze avek radyasyon. Sa donasyon i tonm dan kad zefor sa minister pour ede promouvwar sekirite ek lasante dan landrwa travay. Pour en dokter kapab vwar keksoz dan lekor imen, i servi masin X-ray ki servi radyasyon, presizeman gamma, ki kapab penetre lapo e vwar anndan. Sa kalite radyasyon i poz en risk pour lasante imen. Se pour sa rezon ki dimoun ki travay dan sa landrwa oubyen servi bann fasilite parey, i bezwen met bann lenz proteksyon lo zot. Dan en seremoni, Minis pour Lanplwa, Myriam Telemaque, ti prezant 130 lorganizasyon, klinik e osi biznes avek en dosimeter. Sa i en lekipman ki servi pour mezir lakantite radyasyon ki antre dan lekor imen. En dosimeter i en pti zafer koumsa ki pou dir ou kantite radyasyon pe akimile, kantite ou pe ganny afekte avek. Selman i pa pou protez ou avek radyasyon li. Alor, si fer ki ou pe al en X-ray, ok, si ou pe al en X-ray, ou pa pou tro servi. Fodre en dimoun ki toulezour i obor sa X-ray machine. Parey sa dokter ki fer X-ray. Li, i a met sa la, lo son chest la. Prezan, dan tou le 3 mwan, kekfwa i a teste, tou le 6 mwan. Prezan pou dir li kantite radyasyon egzakteman son lekor in ganny ekspoze avek. Prezan, sa i enportan, akoz nou annan bann lalwa ki dir nou, fer krwar, tou le lannen la, i annan en serten limit, ou pa sipoze al par lao sa limit, akoz i pa bon pour lasante. Akoz radyasyon la, li antre dan ou lekor la, i kapab deranz mannyer ou lekor i marse, i kapab donn ou kanser, bann keksoz koumsa. Prezan nou fer sir ki dimoun pa pe ekspoz lekor avek tro bokou, akoz apre i vin en problenm pour zot menm. Direkter ki sirvey lanplwa e compliance kot Minister Lanplwa, Madanm Tara Diallo, i dir ki sa i tonm dan kad zefor ki sa minister pe fer pour promouvwar sekirite ek lasante dan landrwa travay. Dan minister i annan en seksyon ki apel Radiation Protection Unit. E sa seksyon, enn son main aktivite ki i fer toulezour, se fer bann vizit dan landrwa travay ki annan sours radyasyon, parey kot bann dantis, lopital Sesel, kot SCAA e tou sa. E letan nou'n pase dan nou vizit, nou'n vwar ki i annan en lekipman neseser ki nou'n vwar ki mostly sa bann landrwa travay napa. E sa ki ou vwar ozordi nou'n fer sa donasyon bann dosimeter ki nou'n gannyen atraver nou proze teknik nou annan avek IAEA. Bann zofisye i kontinyelman fer zot vizit, preski toulezour fer vizit e kontinyen pran bann aksyon neseser avek bann anplwayer ki annan defayans anver lalwa lasante e sekirite dan landrwa travay e osi, parey mon'n fer resorti, anver lalwa ki konsern radyasyon dan landrwa travay. Minis responsab pour Labita, Pamela Charlette, in dir ki demann pour lakaz in desann sorti 3500 pour ariv 3100 depi ki progranm 24 lakaz dan 24 distrik ti konmanse tar an 2017. Minis Charlette ti dir sa dan son diskour kot louvertir nouvo housing estate Anse Aux Bleus, Baie Lazare. 25 fanmir in ganny lakle pour antre dan zot nouvo lakaz dan sa nouvo housing estate. 25 fanmir in ganny lakle zot nouvo lakaz dan nouvo housing estate Anse Aux Bleus, Baie Lazare. Sa ti Vandredi. Plizyer zofisye Departman Labita ti prezant bann nouvo lokater avek zot lakle. Mazorite ti bann zenn fanmir. Sa nouvo housing estate in ouver par Prezidan Danny Faure e Minis responsab pour Labita, Pamela Charlette. Dan son diskour, Minis Charlette ti dir ki sa proze lakaz i en nouvo loportinite pour bann nouvo lokater. En loportinite pour zot kontinyelman byen ankadre zot fanmir e zanfan. Minister i rekonnet lenportans en bon lakaz konman en zouti motivasyon pour fanmir epanouir e zanfan vin bann meyer sitwayen demen. Me tou i osi konmans par bann bon legzanp paran e vwazen. I ti azoute ki sa proze pou osi ede amelyor standar lavi bann sitwayen. Ziska prezan, Minister in reisi ed plis ki 253 fanmir avek en lozman pandan lannen 2019. Avek sa 25 fanmir ozordi, sa sif i ava monte e vin 278. O komansman progranm 24 lakaz dan 24 distrik, demann pour lakaz ti en pti pe plis ki 3500 aplikan. Ozordi, sa sif in redwir pour ariv zis par anba 3100 aplikan. Sa trwa blok flat i konpri 25 unit, nef ladan i annan de lasanm e 16 i annan trwa lasanm. E i tonm dan proze lakaz gouvernman, 24 lakaz dan 24 distrik, ki ti konmanse Desanm 2017. Proze in kout 20.2 milyon roupi e in fer par lakonpannyen Quing Chang. Liliana Onezime i enn bann lokater ki ti premye pour ouver laport son nouvo lakaz. I annan 19 an depi ler mon pe esper, mon'n fer en aplikasyon. Bann letan mon ti napa zanfan, ozordi mon annan en garson 19 an. E ozordi mon vreman kontan, pli happy petet. E kan eski ou pou antre dan ou lakaz la prezan? Nou pe mazin an Zanvye, vi ki nou pe deza pe lwe en lakaz. Nou bezwen donn en serten letan sa dimoun pour nou kapab sorti. Nou pe mazin boner Zanvye. E ki bann preparasyon i reste pour fer? Isi la, nou pou bezwen met tiles, fer enn de pti keksoz, netwaye, en pti pe lord. Apre la, nou ava, Zanvye i annan plis ki bon. Konmansman lannen pour nou rantre. Louvertir nouvo housing estate Anse aux Bleus ti osi lokazyon pour prezant pri avek bann zanfan lekol ki ti'n partisip dan konpetisyon desen pour lasemenn Labita. E zot pa ti mank lokazyon pour montre zot gratitid pour sa nouvo proze dan zot distrik. Think Together i en nouvo linisyativ ki'n lanse par en zenn Seselwaz, Manmzel Nandita Nair, pour esey ogmant motivasyon e langazman bann zenn Seselwa. Sa proze in lanse ofisyelman atraver en seri latelye kot Sant Konferans NAUP Providence, ki'n regroup etidyan trwa lekol segonder e osi dirizan sorti dan bann lekol e dan lakominote. Sa proze i anrezistre anba Global Shapers Victoria Hub, ki Manmzel Nair i en manm ladan, e i pe fer an partenarya avek en konsiltan Ameriken ki apel Social Contract. Eric, en etidyan S2 sorti Mont Fleuri, an plen konversasyon avek Minis Dezinyen Madanm Macsuzy Mondon e Chairman Board Konsey Nasyonal pour Zanfan, Dokter Erna Athanasius. Antretan ki son bann lezot koleg dan lasal i enterakte avek lezot zofisye gouvernman, ki ti enkli Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Madanm Jeanne Simeon, ek son sekreter prensipal pour Ledikasyon, zofisye lezot departman e lazans nasyonal, konman Departman Lendistri, Fon Pansyon, reprezantan sekter prive parey Labank MCB, Eric ek son anviron 10 koleg ki la, i bann etidyan ki'n partisip dan sa seri latelye sa semenn, dan kad linisyativ Think Together, Reflesir Ansanm. Pour konmanse, semenn pase ti annan 35 zot sorti dan trwa lekol segonder ki Plaisance, Mont Fleuri e Beau Vallon. Anmezir ki lasemenn in progrese, laplipar in ganny eliminen pour gard sa bann ki ti partisip dan sesyon klotir, kot zot in ganny sans enterakte avek sa bann envite. Fasilitater ti de madanm Ameriken ki ti pe reprezant en biznes konsiltan apele Social Contract. Sa ti enkli kofondater Catherine Lindroth ek enn son asosye Whitney Wideman. Zot sorti Wilmington dan leta Delaware. Actually, all week we heard a cry that the self-esteem is not there. The self-esteem is what we need to work on as a whole. Swivan travay ki zot in fer avek sa bann etidyan ki pour note i bann etidyan ki annan rol dirizan dan zot lekol respektif, zot in retir plizyer konklizyon, tel ki lefe ki 75% etidyan Seselwa in raporte ki zot santi ki i annan en mank motivasyon dan bann lekol. Konmsi bann adults pa ed zot, konmsi, like, bann adults i let zot down toultan, konmsi. I annan enn ti dir mwan la pour dir, ler ti dir i anvi vin sa, bann adults ti dir li konmsi i pa kapab vin sa, konmsi vin en lot keksoz. Petet sa, mon kontan ki zot pe fer la, akoz i pe ed ta marmay dan lekol. Sa lenteraksyon avek bann adilt ti osi annan pour bi referm lekar ki egziste dan kominikasyon ant lazenes ek bann lotorite e osi avek bann biznes. Boost mon confidence en bon pe, because avan mon pa ti kapab koze devan dimoun, and now mon kapab. And sa pou ed mwan dan mon lavi toulezour, akoz mon pou ale dir ek mon bann dalon kwa ki byen e kwa ki mal, e kwa ki nou devret fer pour aranz nou sosyete. So, apre sa proze, mon krwar nou pou kapab annan trust e respe pour kanmarad, e nou pou kapab enterakte ek kanmarad parey avan. Pa parey konmela, kot nou pa pe antre kanmarad, nou tou nou lo telefonn, bann zafer koumsa. Sa proze i en linisyativ Manmzel Nandita Nair, ki travay konman en atase dan biro Prezidan e osi en manm lorganizasyon non-gouvernmantal Global Shapers Victoria Hub. So sa proze ti konmanse ler mon ti pe fer Mandela Washington Fellowship dan Lanmerik lannen pase. E mon ti zwenn Catherine, li in form en konpannyen ki apel Social Contract. E zot ki zot fer, zot fasilit fer dimoun travay ansanm. E zot solve bann complex challenges. E isi dan Sesel, mon krwar one of the biggest issues se edikasyon and engagement. Ki mannyer nou kapab pli motivate nou bann zenn. Konsiltan sa bann latelye pe swete ki sa bann enteraksyon ant sa bann etidyan ek adilt i ava osi kontinyen alavenir, e ki pli tar sa proze i ava osi propaz dan tou bann lekol e kominote. Lo kote bann adilt, bann envite dan sa proze pe osi ganny vwar konman bann envestiser potansyel. Pour fer bann after school programs, holiday programs, e ankouraz plis entrepreneurship dan nou bann lekol. Mon'n fini war dimoun in commit ek Minis Ledikasyon. Mon'n ganny bann excellent head teachers on board. Zot ki ti swazir bann marmay pour partisip dan sa proze. Zot ki pou la dan sistenm for another 3 or 4 years. E zot ki pou train those below them pour zot fer parey. Zot koz so confidently, so openly, pour zot debout for e pour zot dir, "This is wrong, this needs to change." Ou bezwen ekout mon lavwa. We need to have these conversations e nou bezwen fer pli byen pour nou zanfan. Etidyan lekol La Digue ki pa ti pe lekol semenn pase akoz delo ti'n monte dan lakour lekol, Minister Ledikasyon la in dir ki zanfan lakres e P1, zot, zot pou reste kot zot lakour demen Lendi le 2 Desanm. Etidyan P2 ziska P6, zot pe ganny demande pour al lekol demen pour fer zot legzanmen, e apre legzanmen zot a retourn kot zot. Etidyan segonder zot, zot devret al lekol Mardi le 3 Desanm pour zot fer legzanmen, e apre legzanmen zot ava retourn kot zot. Pour etidyan lekol Anse Boileau, primer e segonder, Minister Ledikasyon i dir ki i annan bokou travay ki'n fer pour netway lakour lekol. Alors, tou etidyan primer ek segonder i repran laklas demen, Lendi le 2 Desanm. Lasanble Nasyonal i kontinyen bann sesyon lo Bidze 2020 demen, me olye konmans 9 er, sesyon demen pou konmans 11 er bomaten. E parey labitid, sesyon i an direk lo Radio Sesel e lo SBC 2. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, ki osi manm parti LDS, Wavel Ramkalawan, in dir ki sa alawans siplemanter 5% dan saler ki Prezidan Danny Faure in anonse i kont lalwa. Msye Ramkalawan ti fer sa deklarasyon apremidi Beau Vallon dan dernyen rali ki LDS in fer pour sa lannen. Se yer ki Prezidan Faure in anonse ki in aprouve pour ki tou travayer servis piblik i ganny en alawans 5% siplemanter dan zot saler. En desizyon ki'n pran apre ki Lakour Konstitisyonnel in dismiss ka gouvernman kont Lasanble Nasyonal konsernan logmantasyon 5% dan saler sekter piblik. E nou demann en leskiz pour sa ki pe arive akoz i paret nou napa son. E prezan nou kontinyen avek en lot nouvel. I annan Miss Sourd ki'n fek fer la aswar, se Chimwemwe Kamwamba sorti Malawi ki'n pran sa kouronn avek Elisa Mundane sorti Mozanbik ki ti Miss Sourd Lafrik 2018. Kouronn Miss Sourd Losean Endyen, li, in ranporte par Darlene Lucille sorti Moris. Lannen pase, se Madagaskar ki ti gannyen. Lo kote Sesel, se Emma Jean-Baptiste, aze 23 an, ki ti pe partisipe e i pa'n ganny okenn pri. An tou, ti annan nef kontestan sorti Letyopi, Mozanbik, Malawi, La Réunion, Swaziland, Namibi, Sesel, Moris e Mozanbik. Nou pou annan en reportaz pli detaye lo sa size dan enn nou prosen bilten. Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel. Mersi pour swiv.